Pertama-tama lebe sikataken mbue bujur man Tuhan Dibata, perban lias ras keleng atena nandangi kita, iberekenNa denga kesempaten man banta guna erbahan PA Moria. Bage pe man senina-senina kami Moria si i rumah, maka ula kam lupa, ras-ras kita erbahan PA, aminna gia i rumah sekalak-sekalak, mari tetap sipuji Dibata. I bas sada enda kerina, ipindo kami makana terpujilah gelar Dibata i bas kita ngelakoken PA Moria enda. Gundari ibereken kami, sope langa ibereken kami man tuan rumah, ras kita rende i bas nomor 263 ayat 1 kari ras peteluken. Adi kuidah ampar bintang terang, ras sora lenggur guntar kubegi. O Tuhanku, i je ukurku mama, ngidah belinna kerina tinepaNdu. Maka pusuhku e pehaga Kam, mbelin me Kam, o Tuhanku. Maka pusuhku e pehaga Kam, o Tuhanku, mehaga Kam. I sada paksa Kristus ndilo aku, keriahenku tuhu mbelin je. Perban enggo seh kai jadi kesikelku, ngidah sinalsal terang ayoNdu. Maka pusuhku e pehaga Kam, mbelin me Kam, o Tuhanku. Maka pusuhku e pehaga Kam, o Tuhanku, mehaga Kam. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas jam berngi enda Tuhan, reh kami ngadap nembah ku lebeNdu, ngataken bujur sebab tergejap man kami, makana kami lit i bas pengarak-ngarak dingen penjaga kawalindu i bas wari enda. Tuhan, ate kami mulai PA kami i bas wari enda. Rehlah Kam, Tuhan, ku tengah-tengah kami, ku tengah-tengah Moria kami si i japa pe ia ringan kerinana, Tuhan. Pasu-pasundu, Bapa, gelahna arah PA Moria si lakoken kami i bas wari enda banci nambah kemalemen ate kami i bas kami ndalanken kegeluhen kami i bas perkuah ateNdu. Tuhan, ertoto pe kami kerna pikaris kami si mereken pengelayasen kari man kami i bas wari enda. Ia pe, Tuhan, turunkenNdu Roh Kudus, urapindu ia, gelah kata si piesehna pe kari, Tuhan, banci jadi tambah gegeh man kami i bas kami ngelakoken kegiatan kami setep-tep wari. Imulai kami PA enda, Bapa, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. I bas PA Morianta i bas wari enda, ibereken man banta ogenta 1 Raja-raja 2 ayat 1 seh 4, iogeken kami man banta kerina. Perentah Daud si perpudina man Salomo. Asum Daud nandangi mate, idilona anakna Salomo, jenari iberekenna man bana kata ajar si perpudina, nina, Genduari seh me paksana aku mate. Teklah, janah tetaplah ukurndu. Bahanlah kai si isuruh Tuhan Dibatandu man bandu. Ikutkenlah kerina undang-undangNa ras pedahNa, bagi si tersurat i bas Undang-undang Musa, gelah ku japa pe kam lawes, sangap kam i bas kerina si idahikenndu. Adi ikutkenndu kataNa, la banci lang isehken Tuhan padan si iberekenNa asum ikatakenNa man bangku, maka kesusurenku tetap ngerajai Israel adi alu tutus ate ikutkenna pedah Dibata asa ukurna ras gegehna lit. Seh jenda pengogenta. I bas wari enda, i bas PA Morianta, enggo ndai iogeken, i ja tema si ibereken man banta, e me kap, pemimpin si erkemalangen man Tuhan. Tujunna, gelah Moria ngangkai maka Daud mempersiapken anakna jadi pemimpin si erkemalangen man Dibata. Ncidahken ketutusenna ngikuti mupel pemimpin si erkemalangen man Dibata. Senina Moria si kelengi Tuhan, Salom man banta kerina. Pertama lebe turiken kami kerna penggejapen kami. Adi kerna pedah si ibereken man banta, tentu kita selaku Moria rusur nge enda silakoken. Pedah man anak-anakta, bage ka pe pedah man banta pada saat kita menerima, pada saat kita jadi bena anak pe mbarenda i bas orang tuanta nari. E makana bas wari enda, kita ipersingeti ngulihi kerna uga Raja Daud mereken pedah man anakna Salomo. I jenda siidah makana i bas ayat 2b, "Teklah janah tetaplah ukurndu." Enda sada si bereken Daud nandangi anakna, e me kap petetap ukur. Jadi sada dorongan moral bereken Daud man anakna, gelahna tetaplah ukurna, janah teklah ia. Makana Tuhan Dibata si mereken gegeh nandangi ia. Si peduaken, jenda ikatakenna makana, "Ikutkenlah kerina undang-undangna ras pedahna." Pedah undang-undang Dibata ras pedah Dibata. Dengan kata lain, taat dalam undang-undang si ipadanken Dibata. Enda si nomor dua si bereken Daud pedah-pedah nandangi anakna Salomo. Jadi, pedah-pedah si iberekenna enda tentu seh kal ulina untuk ndalanken kegeluhen Salomo. Jadi, si peteluken, jenda ikatakenna makana, "Adi ikutkenndu katana, la banci lang isehken Tuhan padan si ibahanNa asum ikatakenNa man bangku, maka kesusurenku tetap ngerajai Israel, adi alu tutus ate ikutkenna pedah Dibata asa ukur ras gegehna lit." Jadi enda mungkin enggo ipadanken Dibata man Raja Daud. Makana adina kesusurenna e megiken ras ngikutken pedah-pedah Dibata, makana ia me pagi jadi raja. Jadi i bas si telu dampar enda, idah kami makana Daud memang tuhu-tuhu enggo mempersiapken generasi penerusna. Baik ia sebagai raja pada saat e, atau pe ia sebagai orang tua si mbereken pedah nandangi anak-anakna. Tentu kita pe sebagai Moria-Moria wajib kita mbereken pedah nandangi anak-anakta. Tentu selama enda pe memang enggo silakuken mbereken pedah nandangi anak-anakta. Jadi i bas wari enda ipersingeti kita ngulihi makana berekenlah ketetapan ukur nandangi anak-anakta, ence suruhlah ia taat nandangi Dibata, gelah alu bage, bas keadaan si apai pe, bas keadaan ugapa pe pagi doni enda, ia enggo ngasup ngalakensa. Sebabna adina erkemalangen ia man Dibata, ersukuten ia man Dibata, ugapa pe reh tetapna ukurna. I bas nomor 2 ndai, tujunna kita enda ncidahken ketutusenna ngikutken mupel. Sieteh makana musyawarah pelayanen min ndai, piga-piga waktu min ndai enggo akan kita lakuken, bicara la lit pandemi Covid bagenda. I ja musyawarah pelayanen enda, e mekap musyawarah antara Moria i bas mengevaluasi kepengurusen si enggo lewat ras erban program Moria untuk ke depan, bage pe pemilihen pengurus si mbaru. Jadi enca dung e biasana iikuti alu pemilihen pengurus i bas klasis nari, e makana lanjut ku runggun, e maka kari lanjut ka ku Moria sektor. Jadi i bas si bagenda, kita pe sebagai Moria enggo banci mulai sinen Morianta si apai nge enda pagi si pas, si ngikutken Kata Dibata, si banci si ipilih i bas kepengurusen Moria yang akan datang. Sebab adina ia erkemalangen nandangi Tuhan, tentu ia pe ngasup ngadep-ngadep, ngepkep Moria setiap sektor, Moria runggun, Moria seklasis, bage pe pengurus pusat. Jadi, kita selaku Moria, kita milih ise nge enda pagi si pas. E maka, arah renungenta enda makana sipilihlah pagi pemimpin kategorial Moria si ngena ate Dibata. Bage pe, adina enggo kita terpilih, erpenalem kita man Dibata. Ula sitik cakap kalak si la mehuli, mis kita megelut. Encegena lanai ka kita reh i bas Moria. Nah, enda la ngena ate Dibata. Tentu enda ula min silakoken. Si terakhir, pesan kami man banta kerina, Moria-Moria, i ja pe kam ringan, makana adina kita Moria, min adina banci, cakap kata-kata si ibelasken kita, min kata-kata pasu-pasu, ula min kata-kata si ibelasken kita, bage pe kata-kata si ndarat i bas babahta nari, erbansa temanta kitik ukurna, erbansa kita la siangkan. Alu bage, adina enggo siban bage, e makana kita pe termasuk nge enda pemimpin si erkemalangen man Tuhan. Bagenda me akap kami penggejapen si ipeseh kami, kurang lebihna kami mindo maaf. Bujur. Bujur ikataken kami man bandu tuan rumah si enggo nuriken penggejapenndu. Jadi i bas penggejapenndu e ialoken, ialoi kami, ialoi ras-ras kita rende i bas nomor 75 ayat 1 saja. E maka seh paksana gundari man bandu Moria guna nuriken penggejapenndu. Endesken kami waktu man bandu. Bujur, senina-senina Moria si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, kami pe itambahi kami sitik i bas bahan PA-ta i bas keraben wari enda. Jadi enggo situhuna ndai tangkas ipeseh nyonya rumah, i ja i bas proses pemilihan Daud untuk mempetetap anakna Salomo menggantikan ia selaku raja. Aminna lit denga anak-anak si deban, tetapi selaku orang tua, ia banci ngidah si apai si akapna banci nggantiken ia. Sesuai i bas temata i bas wari si sendah, pemimpin si erkemalangen man Tuhan. Jadi tentuna ade Daud, ia selaku raja, tentu i bas proses penerusan kepemimpinan, lit je proses keturunan si iperdateken untuk menggantikan kedudukenna. Tetapi i bas si enda kita iajuk uga i bas proses pemilihan seorang pemimpin i bas kegiatan organisasi-organisasi, terkhusus i bas organisasi gereja. Ndai enggo ituriken nyonya rumah bahwa seharusna kita enggo ngelakoken mupel, tapi erkiteken pandemik enda mupel itangguhken waktuna. Janah i bas mupel enda, di samping membahas kerina program-program kerja Moria, tetapi lit ka i je sekaligus pemilihan pengurus Moria i tingkat pusat. Jadi, i bas si enda tentuna selaku si ipilih bage pe si memilih, haruslah kita tuhu-tuhu erkemalangen man Tuhan. Sebagai pemilih misalna, arus lit piga-piga kriteria si nehen kita. Pertama, memang lit waktuna. Maun-maun kita me lit sitik keegoisen man banta. Ngena ateta ia, meriah kita ras ia. Tapi enggo sieteh bahwa waktuna la lit. Tapi sipaksaken ka. Si berikut, sisiksiki ka, lit lang kemauanna. Sebab lit pe kepentaren bas ia, tapi ade la lit kemauan bas ia, e pe banci menghambat i bas sada organisasi. Sebab lit piga-piga kriteria kepemimpinen si harus sinen kita. Pertama ndai, lit waktuna, lit kemauanna, janah lit ka memang si idah jiwa kepemimpinen bas ia. Uga kari, misalna, ngerana i lebe-lebe kalak pe memang la ia pang, ja sipaksaken ia jadi pemimpin. Sementara lit sada waktu ia harus berbicara i tengah-tengah kalak si nterem. Jadi enda pe menjadi sada kriteria. Tentu i bas si enda pe kerina labo jadi mutlak. E maka sitotoken lebe. Sebab i bas labo lit si sempurna. Ketika misalna kita ka si ipilih, ula siban kiningasupenta, sebab ade kita erpenggurun man Dibata, i bas si la ngasup e pe banci kita ipengasupna. Tentu nggit ka kita erlajar, kerina lit proses. Jadi ketika kita enggo ipilih si nterem, janah enda tentu wakil Dibata guna milih kita. E maka harus ka siergai, sialoken, janah nggit ka kita erlajar. Enda akap kami i bas pemimpin si harus menjadi sada keteladanen man banta. Jadi, baik yang dipilih, ntah pe si memilih, enda harus tuhu-tuhu erpenggurun nandangi Dibata, ula perban meriah ita ras ia, lit perkade-kadenta, tapi la lit kari sada dua telu poin pe dari kriteria seorang pemimpin tetap sipaksaken, enda pasti menghambat organisasinta. Enca, mon-mon kita, enggo ka kita ndai milihsa, kita ka kari ncekurakisa, enda pe la pas nandangi kita Moria. Jadi enda akap kami sitik si banci itambahi kami, mari bertanggung jawab kita kerina i bas Mupel enda, apai pe pagi kita Moria, pengurus Moria si iutus guna ikut Mupel, ade memang pagi online pe ia, sitetapkenlah kai usul-usulta, baik program, janah ise calon pemimpin si arapken kita. Enda akap kami si banci itambahi kami, i bas kurang lebihna mindo maaf kami, bujur. Bujur man bandu pertua kami si enggo nehken penggejapenndu mewakili Moria. Bage pe, sope denga si endesken man Vikarista, mari dage ras kita rende i bas nomor 182 ayat 1 ras peduaken kari. Terpuji Tuhan, i bas PA-ta, i bas keraben wari enda, gundari seh waktuna si endesken man Vikarista guna mereken renungen ntah pe kesimpulen. Bujur. Ya, bujur i bas kesempaten enda, man bandu kekelengen kami, nande kami, ningku sekali, i bas enggo berekenndu kesempaten man bangku, i bas mereken renungen ntah pe ngerakut PA Morianta i bas wari enda. Makana si pertama lebe, sambut lebe salam kami, jenda nari man bandu kekelengen kami si i rumah, si radu ras kita ngelakoken PA Moria. Shalom. Ya, terpuji gelar Tuhan. E makana kekelengen kami, i bas wari enda, ya, bagi si enggo ioge si mada jabu ndai, nyonya rumah, i bas ogenta 1 Raja-Raja 2 ayat 1 seh 4, janah pe temana si menjadi bahan PA Morianta i bas wari enda, emkap nina, pemimpin si erkemalangen man Tuhan, ya, pemimpin si erkemalangen man Tuhan. Jadi adi siinget-inget cuba mungkin kerna temanta enda, kuakap enda hal yang sangat sering dibahas, me bage. Baik i bas PJJ, ya, di dalam kebaktian Minggu, ras si deban, ntah Moria pe enggo enda pernah si diulas bage melah, ya. Tapi tema enda seh denga ka man banta i bas wari enda, ya. Enda berarti menjadi kata persinget man banta. Terkhusus pe arah bahan ogenta i bas wari enda, i bas 1 Raja-Raja 2 ayat 1 seh 4. Ya, 1 Raja-Raja 2 ayat 1 seh 4. E makana enda merupaken adalah pesan, ya, si inibereken oleh Raja Daud nandangi anakna Salomo, me bage dage. E makana adi si inget-inget ka cuba mungkin ya, ntah pernah gia kita nonton film sinetron bage. Biasana adi bas film sinetron ada kam lit sekalak bapa ya, mungkin si enggo sakit-sakit ia ya. Ntah pe atena mbereken pesan terakhir, ya, biasana mbereken pesan terakhir, ntah pe mbereken surat wasiat biasanya ya ini ya. Enda biasana sangat penting me bagi dage. Janah pe adi si nonton bas sinetron biasana kai isi pesan-pesan kalak enda ndai supaya denga ia mate ndai. Mungkin si bagi rusur si nonton bas sinetron mungkin pesan-pesannya kena erta me bagi dage, ertaku jah man bandu kari anakku sada enda, ertaku sada man bandu kari. Mungkin itu yang kita lihat biasanya me bage. Tetapi adi sinehen i bas ogenta enda ndai, ya, enda pe merupakan adalah pesan-pesan terakhir Raja Daud, ya. Ope denga ia mate. Bage. Ope denga ia mate. Selaku bapa ia, ya, selaku bapa berekenna pesan-pesan terakhir. Janah pesan kai si berekenna man anakna, si Raja Salomo enda ndai? Banci saja situhuna da kam selaku ia raja, ya, ertana pasti melala enda me bage. Banci saja sehkenna, ya, man bandu anakku Raja, man bandu Salomo, enda kari sikerajangenndu, erta-erta, pasti banyak hartanya me bage. Banci saja situhuna. Tapi yang terjadi pada Daud bukan hal harta, ya, bukan hal yang lain-lain diberikan di dalam dia memberikan pesan terakhir nandangi anakna, Salomo. Tetapi kai, ya, kai si pesehkenna? Ya, si pesehna adalah kiat-kiat, ya, kiat-kiat untuk menjadi calon pemimpin, ya, ataupun calon raja yang baru nantinya apabila si Raja Daud sudah mati. E makana Daud i jenda pe, ya, i jenda lit piga-piga hal si buat kami poinna i bas nerangken 1 Raja-Raja 2 enda ayat 1 seh 4 enda. Si peseh Daud em kap si pertama lebe, si pertama lebe adalah, janah enda pe banci kari menjadi perenungen, ya, kesimpulan man banta. Si pertama lebe adalah mental yang kuat dan kokoh. Ya, si pertama enda me ia. Mental yang kuat dan yang kokoh. I bas ayat 2 kuogeken man banta kerina. Genduari seh me paksana aku mate. Teklah janah tetaplah ukurndu, nina Daud. Ya, adi bahasa Indonesiana lebih jelas ka mungkin ya. Maka kuatkanlah hatimu dan berlakulah seperti laki-laki, nina di bahasa Indonesiana. Jadi, adi sinehen enda berarti yang diinginkan Daud terhadap anaknya, si Salomo itu adalah mempunyai mental yang kuat dan kokoh me bage. Jenda umpamaken bahasa Indonesia ndai, berlakulah seperti laki-laki, nina. Uga kin seorang laki-laki yang memiliki mental kuat, biasana me bage dage, tapi tidak menjadi 100% juga orang yang berbadan kekar dan lain-lain mempunyai mental. Tidak. Tetapi yang dimaksud di sini adalah mempunyai mental yang kuat dan yang kokoh, ya. E maka ndai, adi siidah ka pe, ya, i bas ayat enda ndai, enda pe merupaken, ya, kalimat, ya, si peseh Dibata man Josua. Ya, i bas Josua mengambil alih kepemimpinan Musa. I jenda banci sinehen i bas Josua 1 ayat 7, enda pe kuoge man banta kerina. Tetapkenlah ukurndu, teklah janah inget, nina Dibata. Jadi ini hampir kalimat yang sama, ya. Jadi, si pertama enda ndai memiliki mental yang kuat dan yang kokoh ini merupakan salah satu syarat untuk menjadi seorang raja ataupun pemimpin. Ya, banci sibayangken mental yang kuat, ya. Ba enda, mental, adi kita ngerana kerna mental, ya, mental yang kokoh ataupun yang kuat. Mental itu, saya pikir, sesuatu yang tidak terlihat, begitu. Tapi yang bisa dirasakan, ya, begitu. Yang bisa kita rasakan, ya. Janah pe, ini ada dalam setiap diri manusia. Ya, ada dalam setiap diri manusia. Ya, makana pengalaman geluhna nge, em kari si membentuk mentalnya. Ya, mau mental yang buruk ataupun mental yang baik, ataupun mental yang lembek, ataupun mental, biasana kataken kalak mental kerupuk me bage. Mental yang besi ataupun mental kerupuk. Jadi pengalaman enda merupakan salah sada, pengalaman hidup merupakan salah satu yang membentuk mental seseorang. Makana mental ndai pe ini hanya bisa dirasakan, ya. Hanya bisa dirasakan ketika seseorang itu mengalami masalah. Ya. Bagaimana dia menghadapi satu masalah? Apakah dia mundur saja? Apakah dia lari dari masalah tersebut? Nah, itu tergantung daripada mental seseorang itu. Makana man bandu Moria kekelengen kami, nande. Kuakap bas kam runggun Jambi enda kuakap mental yang besi baja kuakap kerina me bage ya, pasti memiliki mental yang baja. Sepatutnya juga seorang ibu ataupun nande pasti harus memiliki mental yang kokoh. E makana si selanjutna pe, mental i jenda pe, enda bagi kataku ndai, mental tidak mengenal fisik, ya, tidak mengenal fisik. Tidak 100% bila mempunyai tubuh yang kekar, mempunyai, ya, badan yang atletis, itu mempunyai mental yang kuat. Tidak 100%. Tidak juga mental itu dapat diukur melalui gender, ya. Tidak bisa diukur bahwa laki-laki mempunyai mental yang lebih tinggi dibandingkan perempuan ataupun wanita. Tidak ada yang bisa menentukan. Ya, makanya mental di sini tidak bisa diukur melalui fisik ataupun gender. Makanya bagi si kataken Daud ndai, genduari nari, genduari seh paksana aku mate, teklah janah tetapkenlah ukurndu. Jadi harus mempunyai mental yang kuat dan kokoh. Si peduaken i jenda em kap nina, si ban kami i jenda, ketaatan terhadap firman Tuhan dalam kehidupan kita. Ya. Ketaatan terhadap firman Tuhan dalam kehidupan kita. I jenda i bas buat kami, i bas ayat 3 ndai ya, ioge kami man banta kerina. Bahanlah kai si isuruh Tuhan Dibatandu man bandu, ikutkenlah kerina undang-undangNa ras pedahNa, bagi si tersurat i bas undang-undang Musa, gelah ku japa pe kam lawes sangap kam i bas kerina si idahikenndu. Ya, ya. Jadi enda sudah jelas ya. Enda merupakan inti, ya, inti daripada karakter seseorang ataupun yang ingin menjadi seorang pemimpin. Ya. Ini adalah menjadi salah satu syarat, ya, i bas Daud nehken pesan terakhirna, ya, nandangi anakna Salomo. Emkap nina ketaatan terhadap firman Tuhan. Jadi bage me, ya, Daud, ya, selaku bapa, ntah pe raja, seorang raja, si nehken pedah, ya, si nehken pedah man si nerusken kepemimpinenna emkapken si Salomo. Ya. Istilah enda pe rusur nge bagi si begi emkap periodisasi nina me bage proses antara pemimpin yang baru, pemimpin yang lama yang ke baru, me bage dage. Jadi bagaimana seseorang itu mempersiapkan calon pemimpin, ya, calon pemimpin. Adi Raja Daud jenda ndai mempersiapkan anakna, me bage anakna. Kam pe kuakap selaku Moria, pasti masing-masing mempunyai cara, ya, di dalam mempersiapkan seorang anak, ya. Dinget-dinget cuba bas anakndu paksana kitik marenda ntah pe si gundari paksana kitik. Pasti sangat dipersiapkan untuk menjadi orang yang sukses kah, untuk menjadi seorang pemimpin yang baik kah, dan yang lain-lain. Me bage dage. Pasti mempersiapkan. Dan itu adalah contoh seorang pemimpin yang mempersiapkan. Langa dila dia atena pe da kam, ya, atendu je, jadi kai kertendu, jadi kai. Kuakap itu bukan contoh seorang pemimpin yang baik, me bage. Tetapi mengarahkan ke arah yang lebih baik. Janah pe, ya, bagaimana seseorang mempersiapkan calon pemimpin agar dapat lebih baik. Janah pe si niarapken Daud pe, gelahna Israel, ya, gelahna pagi mempunyai pemimpin yang baik juga seperti dia. Gelahna reh belinna, reh mbarna kemulian gelar Tuhan i tengah-tengah bangsa Israel. Janah enda me si menjadi tujun utama i bas Daud nehken pesan terakhir enda ndai man Salomo. Jadi kai engkapndu kira-kira kesimpulenna man banta kerina enda? Adi rikutken ras bahan bimbingenta i jenda ndai, i bas tujunna nina, ngangkai maka Daud mempersiapken anakna guna menjadi pemimpin si erkemalangen man Dibata, si peduaken cidahken ketutusenta ngikuti mupel milih pemimpin si erkemalangen man Dibata. Ya, rikutken ras jadwal, adi nin bas buku enda tanggal 17 sampai 20 Juli, ya, i bas ngelakoken mupel. Tapi bas paksa genduari enda, kerina tertunda, bage me lah ya, tertunda ya, tertunda bukan berarti tidak dilaksanakan, tertunda nge enda. E makana kuakap la pedah lebe kita mbelang kel ngerana mungkin, i bas jabunta sekalak-sekalak lah enda menjadi contoh. Ya, firman ini berlaku di tengah kita jabu-jabunta sekalak. Apakah kita memang sudah benar-benar, apakah kam selaku Moria, apakah sudah memang benar-benar menjadi seorang pemimpin seperti yang diharapkan oleh Daud tadi? Bage dage. Apakah sudah menjadi seorang pemimpin atau tidak? Ya, mungkin di dalam kehidupan kita sehari-hari, banci saja memang seorang pemimpin itu adalah seorang laki-laki, me bage, ayah, bapa, me bapa i tengah-tengah jabu. Tetapi saya pikir adalah di zaman sekarang ini, seorang pemimpin itu Itu dilihat daripada kinitekenna man Dibata, si poin nomor 2 ndai, ya. Banci kang sinen i bas poin nomor 1 ndai, mental yang kuat dan yang kokoh, ya. Adi mungkin banci sinen kari i bas gambar si masukken kami i jenda, seorang wanita, ya, sekarang malah pekerjaan yang dilakukan wanita itu hampir sama dengan pekerjaan yang dilakukan oleh laki-laki. Me bage. Ada pekerjaan ibu menjadi seorang supir busway. Ya, ada, sudah ada. Ada juga menjadi seorang presiden, itu sudah jelas di negara kita, me bage. Dan banyak sekali pada zaman sekarang ini, pekerjaan laki-laki sudah digantikan oleh perempuan. Ya, itu menandakan bahwa di zaman sekarang ini bahwa tidak menutup kemungkinan siapa pun bisa menjadi pemimpin. Makana ndai konsentrasina ningku i tengah-tengah jabunta. Selaku nande si erkemalangen man Dibata, kuakap itu sudah pasti menjadi pemimpin yang terbaik di tengah-tengah jabu. Memang kira-kira. Tidak ada, ya, seorang nande mungkin, ya, nande kalak Kristen ningku sekali, tidak ada yang ingin keluarganya hancur. Memang begitu. Pasti semuanya ingin berhasil. Ya, makana man bandu pe kerina, nande kekelengen kami, kita erlajar, ya, arah kisah Daud enda ndai, i bas ia peseh, ya, kata-kata terakhir man anakna Salomo guna menjadi calon pemimpin yang terbaik. Makana kam pe kuakap, ya, mungkin i bas jabu mungkin sudah berhasil, banci kang ilakokenndu i tengah-tengah Moria, ntah pe i tengah-tengah perpulungen. Adi nina perlebe ndai, ya, memilih yang terbaik di dalam calon pengurus Moria nanti me bage nge. Adi akapndu kin ia la kal beluhsa ngerana mungkin, ya, permela ka mungkin, ya, ntah la ka kal gia cocok sa ka kal jadi orang yang di atas me bage. Jadi terbeluhlah kam, ya, terbeluhlah kam i bas memilih kesempatan, ya, i bas memakaikan kesempatan guna memilih seorang pemimpin. Jadi enda me kuakap ia si banci si kupeseh man banta, janah si terakhir adalah man bandu kekelengen kami nande Moria, jadilah pemimpin si erkemalangen man Tuhan, janah jadilah Moria si mempersiapkan, ya, calon-calon pemimpin i tengah-tengah jabundu sekalak-sekalak. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur ikataken kami man bandu Vikaris kami si enggo nehken kesimpulen man kita Moria kerina. Jenari si sehken persembahenta, i bas nehken persembahen radu ras kita rende i bas nomor 287 ayat 1 saja. Harus jaga ula ukurta perang. Pasu-pasu Tuhan ola kal lupa. Kekelengen Allah kap enggo erlekah. Pasu-pasuna si ingetlah. Ia kap pergulu ni Tuhan. Pasu-pasu Tuhan ingetlah. Tuhan si perkuat tetap sembahlah. Enggo seh paksana gundari kita masuk ku bas doa syafaat, iendesken kami maka ibabai Vikaris kami. Oke, gundari seh kita ku bas pertoton syafaat, mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, Bapa kami si perkeleng, si enggo tetap nemani kegeluhen kami seh i bas paksa genduari enda. Janah tetap igejapken kami, Tuhan, keleng atendu simpar ku tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa kami si ni Surga, i bas kami ngelakoken PA Moria pe i bas penghujung enda, tetap ikataken kami bujur, Tuhan, enggo banci kami ngerana-ngerana kentisik ndai, janah enggo ibegiken kami ka kerna katandu. Emkap uga Moria selaku nande i tengah-tengah jabu, mempersiapken calon-calon pemimpin, bage pe harus menjadi seorang pemimpin i tengah-tengah jabuna sekalak-sekalak. Ajarindu Moria kerina, Tuhan, i bas makeken katandu enda. Pengasup ia pe, gelahna banci min, Tuhan, katandu enda jadi gelemen i bas ia ndalani kegeluhenna si tep-tep wari pe. Bapa kami si ni Surga, i bas wari enda pe Tuhan, kami ertoto, emkap kerna kekelengen kami si bas paksana sakit ntah pe dalam pemulihan kesehatan. Emkap kekelengen kami, Bapak Oke Ginting, Bapak Gerald Tarigan, Bapak Sentosa Sinukaban, Diaken Nande Suraninta Sitepu, Bapak Melinka Sembiring, Bapak Farel Sitepu, bage pe kekelengen kami Nande Viola Sitepu. Bapa kami si ni Surga, iendesken kami kerina kekelengen kami enda ku bas tanNdu saja. Kam si masu-masu ia kerina Tuhan, si mereken kesehatan si tuhu-tuhu nandangi kekelengen kami enda. Aminna lit ka pe tambar si konsumsina pe Tuhan, ipasu-pasuNdu tambar enda gelah nambaba kemalemen nandangi pinakit si lit i bas daging kulana pe. Bage pe kerina keluarga si mendampingi kekelengen kami enda. BerekenNdu geger ras kengasupen Tuhan i bas mendampingi, gelahna banci ia tetap semangat i basken memereken semangat pe nandangi kekelengen kami enda kerina. Bapa kami si ni Surga, kekelengen kami pe si la tersinget gelarna pe si bas paksa genduari enda dalam keadaan sakit ntah pe kelemahan tubuh. I ja pe ia ringan Tuhan, tetap ipasu-pasu Tuhan, janah tetap min Kam erdahin i bas tengah-tengah kegeluhenna sekalak-sekalak. Bapa kami si ni Surga, ertoto pe kami Tuhan, i bas situasi ras kondisi doni enda, i bas masa-masa pandemi virus corona enda pe Tuhan. Enggo cukup latih iakap kami Tuhan i bas menghadapi situasi si bagenda rupana. Tapi tek kami kerina Tuhan, enda kerina endesken kami ku bas tanNdu saja. Kerina kegeluhen kami, kerina si terjadi pe i bas doni enda, enda kerina endesken kami ku bas tanNdu saja. Sebab tek kami Tuhan, selaku kami anak-anak Tuhan, la ipelepasNdu kami. Tetap ikelengiNdu kami i teruh perkuah ateNdu saja. Kerina pe Tuhan, pemerintahen si enggo erlatih-latih berupaya i bas mencegah penyebaran virus enda pe, berekenNdu geger ras kengasupen man bana pe Tuhan, gelah alu bage banci pemutusen mata rantai virus enda banci berlalu, gelahna alu bage pe Tuhan, kami kerina ndatken kesangapen ras kesehaten si tuhu-tuhu. Kerina kami kerina pe Tuhan, selaku anak-anak Tuhan perpulungenNdu i ja pe kami ringan. BerekenNdu kepentaren man kami, berekenNdu kedewasaan man kami Tuhan, gelahna banci kami megiken kerina kebijaken-kebijaken si enggo ibereken pemerintahan man kami. Alu mengikuti kerina protokol si enggo ibereken pemerintah kami. Alu bage pe Tuhan, banci idalanken kami sesuai ras si nisuraken Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami sekalak-sekalak. Bapa kami si ni Surga, ertoto pe kami nandangi kerina para peneliti ras ilmuwan si enggo itugasken i bas ndarami antivirus pe. Enda pe Tuhan, la erngadi-ngadi kami kerina anak-anakNdu ertoto, gelahna banci min Tuhan itemuken antivirus. Alu bage, banci ibagiken nandangi kerina masyarakat, janah bage pe Tuhan, virus enda banci berlalu, banci erkedungen arah doni enda nari. Bagem Tuhan, iendesken kami kerina perbeben doni enda ku bas tanNdu saja. Bapa kami si ni Surga, ertoto pe kami nandangi kerina anak-anak kekelengen kami si bas paksa genduari enda ngelakoken ujian secara online. Enda pe Tuhan, iendesken kami kerina ku bas tanNdu saja. Kerina mata pelajaren si enggo pelajarina i bas sada semester enda pe Tuhan, enda nambah-nambah pemeteh, janah banci ka pe ituangkenna i bas ujianna enda, janah i bas wari-wari si reh enda banci idatkenna hasil si tuhu-tuhu arah pembelajaren si enggo ilakokenna i bas sada semester enda. Kerina orang tua pe Tuhan si mbereken semangat nandangi anak kekelengen kami enda pe, tetap berekenNdu kesehaten secara khusus nandangi kerina Moria. I ja pe ringan, tetap ipasu-pasuNdu Tuhan, berekenNdu kesehaten si tuhu-tuhu, baik pe Moria si denga i bas masa-masa pendahinna pe. Enda pe Tuhan, iendesken kami ku bas tanNdu saja, gelahna Kam min tetap si masu-masu ia, i bas kerina pendahinna pencarinna pe, gelahna tetap banci erdalin alu mehuli. Bapa kami si ni Surga, bage pe anak-anak kekelengen kami si ndauh i bas kota Jambi enda ndari, si luar kota pe, baik si bas paksana erdahin, tah pe bas paksana kuliah pe Tuhan. Enda pe Tuhan, aminna kami kidauhen pe, Lenga kami banci jumpa i bas paksa genduari enda pe, tapi tek kami, Tuhan, tetap ipersadandu kami, i teruh perkuah atendu saja. Janah enda pe endesken kami anak-anak kekelengen kami enda ku bas tandu saja, gelahna i bas kerina pendahinna, i bas kerina perkuliahenna pe, Kam tetap si erdahin ku tengah-tengah kegeluhenna. Bapa kami si ni Surga, kentisik ndai pe Tuhan, enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami. Ipasu-pasu Tuhan persembahen kami enda, gelahna banci ipakeken gerejandu guna pebelangken gelarndu i tengah-tengah doni enda. Janah pe Tuhan, kerina si tading i bas kami pe pasu-pasundu si enggo berekenndu, banci enda ipakeken kami guna kebutuhen kami sekalak-sekalak, janah maba kiniulin ku tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa kami si ni Surga, kerina kegiatan Moria pe, program-program si tertunda pe Tuhan, enda pe tetap iendesken kami ku bas tandu saja. Kam si mereken pemeteh man kami, Kam si mereken kepentaren man kami, alu situasi si bagenda pe rupana banci tetap ilakoken kami secara khusus pe Tuhan PA-PA Moria kami enda. Kekelengen kami Moria-Moria pe si deban si lenga banci ngikuti kebaktin PA Moria pe si bagi biasana pe Tuhan, la ieteh kami kai menjadi alang abatna, tapi i jenda pe Tuhan tetap itotoken kami, gelah banci radu ras kami kerina i bas ngelakoken PA Moria i bas minggu-minggu si reh enda pe Tuhan, janah banci kami ndatken pasu-pasu Tuhan si rehna i bas Kam nari. Bujur Tuhan, enda pertoton kami Tuhan, iendesken kami kerina ku bas tandu saja, sebabna reh kami erkelangken AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bujur ninta man Tuhan Dibata, perban lias ras perkuah ateNa enggo ka silakoken PA Morianta alu erdalan alu mehuli. Bage pe enggo dung PA Morianta mejuah-juah man banta kerina Moria i japa pe kita ringan. Salam sehat, tetap semangat, Tuhan Dibata si masu-masu. Bujur.